Лоп курдук 100 сыл анараа өттүгэр бу күн Былатыан Ойуунускай илии баттааһыннаах Эйэлээх олоҕу түстүүр революционнай кэмитиэт манифеһа тахсыбыта. Ойуунускай аатын сүгэр Таатта народнай театрын коллектива бу суолталаах докумуоҥҥа болҕомто ууран, киэҥ эйгэҕэ кэпсиир, автономия 100 сылын бэлиэтиир улуустааҕы тэрээһиҥҥэ киллэриэҕэ, бар дьоҥҥо тиэрдиэҕэ. 1922 муус устар 22-с күнэ диэн бэлиэтэммит бу дьоҕус эрээри дириҥ ис хоһоонноох докумуон Былатыан Ойуунускай ырааҕы өтө көрөр өркөн өйүн киэҥ толкуйун туоһулуур. Бэйэ-бэйэни сэймэктэһэр ыар күннэри-дьыллары тохтотор туһуттан толкуйдаммыт, кэлэр кэскил иннигэр утарылаһыыны эн-мин дэһэн аахсыыны хаалларан, биир өйүнэн-санаанан салайтаран, саҥа олоҕу түстүүргэ туһуламмыт. Бу манифестка наһаа үчүгдүк курулла сылдьар. Бу утары эрилэспит дьону бу эбиэскэ былааска киирэ тур түгэҥҥитигэр бырастыы гынабыт диэн. Эрдэ оҥорбут айыыгыта хараҕытын хоох гынабыт диэн. Аны буоллаҕына политическай өйүнэ ханаана хаайыллыбыттары амнистиялыыбыт диэн. Омугун быыһыыр ийэтигэр кэриэс биэрбитэ. Эн ииппит сүрэххин мин норуоппар биэрэбин. Норуот кырдьык кинини тыыннааҕар улуу диэбитэ. Ол иһин бу докумуон тула мин санаабар элбэх кэпсэтиилэр буолуохтаахтар, үйэтитиилэр буолуохтаахтар. Бар дьон сүргэлиин көтөҕүллэн, куттуун-сүрдүүн үөрэ-долгуйа бэлиэтиир автономия күнүн дьоро тэрээһинигэр билигин бэлэмнэнии үгэнэ. Ойуунускай төрөөбүт түөлбэтэ Чөркөөххө ыытыллар үйэлээх бэлиэ күн Ытык алааска сүгүрүйүүттэн саҕаланыаҕа. Чөркөөх килбэйэр киинигэр бары нэһилиэктэртэн 300 киһи кыттыылаах дьоһуннаахай көстүүгэ бэлэмнэнэн, хор ырыата уһуллар. Таатта улууһун 100 дьокутаата Ойуунускай хоһооннорун дуораччы ааҕан, киһи киэн туттар ураты көстүүтүгэр бэлэмнэнэн, режиссер сүбэтин болҕойоллор. Кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Атынан шествие диэн аттанара дуу, ол өттүөдэн ат кыттыынылар, онно туох булуохтаах, чэ кыһыл былаахтаах хайаатар даҕаны оччотооҕу экэм историята буолла дии. Алаас алааска былыр автономия олохтонно диэн сураҕы аттаах дьоннор тарҕаппыттар. Аха, ол иһин бастакытынан аттаах киһи киирэр, онтон улуу убайдарбыт дьэ бу Уистоков турбут үс убайдарбыт Былатыан Ойуунскай, Бараахап, Аммосов буоланна бары атынан киирэллэр. Бу күн улуу күнү уруйдаан, саха саарына Былатыан Ойуунускайы айхаллаан, саха саҥата сатарыаҕа, хомуһун хоһооно дуорайыаҕа, күн үҥкүүтэ эргийиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.